Huli na. Ano? Isugo. Sugo. Makulit eh. Huli na. Ano? Isugo. Sugo. Makulit eh. Tagal eh. Isugo yan. Ah, hindi. Ano to? Ano yun? Lakas saksak nga. Unlock ah. Tagal yung uso. Ha? Taksay mo, sige, tribute natin sa amin. Eh. Ayan ba yung ano? Yung long nose? Hindi ba yun yung mas? Yun yung nahaba yung ano yata. Ayan oh. Ayun, yun nga yung nahaba. Yung uso. Hehe, unlock oh. GT2. Oh, naano din eh. Kamukha eh. Kamukha ng GT. Nakarag din eh.